Саха тылын инникитин хайдах көрөҕүн? Онтон адьаһай бу билигин үчүгэй баай дии саныыбын. Автобуска көрдөххө барыта сахалыы, ханна тэрилтэ барыта сахалыы. Саха туга адьаай сайдыбыт диэтим. Ханыыбын аха. Онтон маҕаһыыҥҥа эн киирдэххинэ дьон хайдах истэллэр? Маҕаһыыҥҥа киирдэххэ сахалыы кэпсэтэллэр. Оҕолору кыра эрдэҕиттэн олох сахалыы дьиҥ чахчы ииттэхпитинэ эрэ кыра оҕолору холобура кыратыттан үөрэҕи ылынар кэмигэр. Итиннэ холобура саха тылын суолтатын биэриэххэ наада. Ону ола билиҥҥи оҕолор сахалыы тыллара наһаа дьэдьэҥҥэ. Бат ону сөбүлээҕит? Сөбүлэһэн буоллаа дьэ. Баар суох кэллэ барда диэн. Мин итини олох сөбүлээбэппин. Оҕолорбун кытта үчүгэйдик кэпсэтиэхтээхпин. Саха тыла инникитин, өскөтүн биһиги бары туруннахпытына, кырачаан эрдэхтэриттэн ииттэхпитинэ, биһи сахабыт тыла хаһан даҕаны үүнэ-сайда туруоҕа, өлөн-охтон биэриэ суоҕа. Дьиэгэ үөрэннэххинэ дьиэгэ сахалыы кэпсэттэххэ оҕолор иһин сахалыы үөрэнэллэр уонна каникулларыгар тыа сиригэр саха аймахтаах буоллаххына оннук ыыттаххына түргэнник үөрэнэллэр. Инникитин үөрэтиэххэ наада. Мин бэйэм былыр сахалыы үөрэммитим, онтон улахан 40 сыл нууччалыы иһиллибитим. Оттон иһин биир сахалыы билиэн оҥоробут. Онон саха тылын таптыыбын ээ.